Norokni bagai hai ang tai kaisa ketal recipe tui fai tini hingke so o recipe no payasak nai tongdi khakai norok chajagano hinui hingke ang o recipe songna bagai puila no motor no 12 gonta hai chomui naka hingke tei aluk tuini no 4ta tukra khai helabui naka tei soybean hingke o jaga o ang 10 minute hai chomui naka chomui suui kaham ke suui bini bwtui sebui naka hingke tabo ang o jaga o cooker o tui kisa ozon mate rwnai hingke tei swtui rwmani yago oro ang som bo kisa rwnai som ruui bono rokna bagui ang cooker o bon khalaiui thapa o boksai rwnai hingke cooker bon khalai thapa boksamani yago o jaga o 5ta siti hai rwnai ang 5ta siti rwmani yago bondo khalaiui khuloknai tabo hingke ani alu soybean motor joto no munkha kaham ke no hingke tabo bo kaisa manui o khe luklai naka ang aboni pore ang o mui no sombar rwnai puila no karai o ang thok rui nagranai sorisa thok tungui phaikha hingke ang o jaga o tejpata laisa rwnai hingke tejpata rwmani pore piyaj thaisa ruui puila thogo yogui nagranai brown color phayasak hingke piyaj kisa moni phaikha hingke ang oro hasing bai risun togui namani o paste no rwnai add khalaiui hingke tei hai tei koyek minute songai nanai hingke abo songmani pore hingke ang oro mosa kwthang koyekta helabui rwkha hingke hai kol pinai mui no hingke haike no ang tabo ke mosla powder rwnai hingke oroni bisingo rwkha dhania swtui hingke tei moso guri hingke tei som ruui ekloge khe no rwbaiui tabo kol pinai hingke thogo kolui thaske songai nagranai mosla no kaham ke muphunui nagranai thok bai hingke oboni yago ang o jaga o kisa tui rwnai tangbo mosla khampro ka hingke mui phogya ongo powder mosla blamulai hingke amoni bagui tui kisa rwkha hingke chao belai no hingke tui ruui ang kaham ke mosla no hai kolui songai nagranai aboni yago ang o jaga ani motor soybean alu khe rugui namani obono add khalaiui rwnai tabo khe ang alu bai motor no kisa sukrubui rwnai bwtui kisa gonokna bagui jate patla yangnai bagui hingke so norok nai tongdi payasak video no hingke tabo kari narsing khani mui hingke kari narsing ang o jaga o gorom mosla kisa ruui kolui koyek second tonogui kariui risinai ani mui no so ani mui kari risinai tabo hingke ani mui nainadi ready wngkha so nai tongma bagui belai hambai norok.